Oñra zodi ulamaye keram ókkolor mojlisot zai, 2 minit zodi cómoi haçai faijjó de óile, أو سمع منه كلمتين. Allar nobi formadde, otóba duiyór hotá fúni faijjó de óile, أو أكل معه لقمتين. Otóba ulamaye keram ókkolor fúañti boi, ulamaye keram ókkolor mojlisot boiyóre dui goras zodi hána hái faijjó de óile, أو مشى منه خطوتين. Otóba ulamaye keram ókkol háñçer dé, ítarar fúañti fúañti zodi háñçi faijjó de óile, duwa zodi hái mari faijjó de óile, Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, أتاه الله مثل الدنيا أو مرتين. Allah tabarok wa taala bóle, moronor baade e bonda ibare duniyai fán fán diyan jonnot bokcíc goribo. Alhamdulillah. Hoto kimoti hotá, hoto fozilotor hotá. Ei Kuran hadisor mojlisor maze aiyóre boi faron Allar mahbub zaga mosjidot. Hadis corifor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze hono uggwá Allar bonda mosjidor bútore boi Kuran edde hadisor hotá fúnibo, Allah Robbul Izzot bóle manúic ibare fañssán doulot bokcíc goribo. E mosjidor bútore boi Kuran hadisor hotá fúni faille hoán doulot bokcíc goribo de? Fañssán doulot bokcíc goribo hoódde manúic. Ek lombor maze Allah Robbul Alamine manúic ibare bóle rahat dibo. Ek lombor maze Allah Robbul Alamin manúic ibare rahámot goribo. Ze bondar rahámot sára uggwá sógor fata lari no faribo, ekkai añçi no faribo, háte dóri no faribo, sóge sai no faribo, Allar rahámot sára kessú gorí no faribo. E mosjidor bútore zetún bóle boi táibo bonda, Kuran hadisor mojlisot, etún foijjonto Allar rahámot zor foroman forat táibo. Dui lombor maze Allah tabarok wa taala bonda zibáye Kuran hadisor mojlisor maze boibo, e bonda ibare bóle Allah taala aramiyot bokcíc goribo. Osinno osinno biyaram, daktor uddá héti no fare. Ó murubbi ól, juwan bái bondú ól, e biyaramottu basito mone hoódde óile, Kuran hadisor mojlisor maze boiyóre, mosjidor bútore, ulamaye keram ókkole boyan goredde ére boi aramiyot hásil goró na. Tin lombor maze bóle Allah Robbul Izzote fusarator rasta 30,000 bosóror rasta bijlir moto far gorai dibo, alhamdulillah. Sair lombor maze bóle, ze bonda Kuran hadisor mojlisore kodor goribo, e faib bolokor mosjidor maze Kuran hadisor boyan soler, iyót zai zodi kodor goijje de óile, cúru óite céc foijjonto boicce de óile, Allah tabarok wa taala bóle manúic ibár loi razi ói zaibo goi. Allah razi óile ar kessú laibo né de? Bekkín ibáre di. Fañs lombor maze ze bonda ei Kuran hadisor mojlisore kodor goribo, Allah subhanahu wa taala bóle bonda ibáre Allar razi ói baade jonnotor ala nemotor girós banai dibo. Allah añára onora beggúnore fote gañthe zará duane dane goppir maze bori beggúnore Kurani mafelot Allar mahbub zagat aiyóre boibar toufik dan gorouk. E Kuran ibá en uggwá kimoti jinis, en dami jinis. Ze Kuranore Poigambor sallallahu alaihi wasallamor hañsé Jibril aiyóre Kuran ibá zeéñtte foila cúrut ainné, Allar nobittún uddúa tinnúa siban há foijjé. Tinnúa siban zeéñtte háiye 500 ayat bóle nazil óiye yíantu. Sura Alakor cúrut. Mere muhtarom buzurg ar dustó, Ze honó Allar bonda bondi Kuranore kodor goribo, e Kuranore izzot goribo, Allah tobarok wa taala bonda ibar mortoba barai dibo ya. Hodin jinisor ikká saile suwab bole kitabor maze leké de, ére bútore Kuran Corifor ikká sai táile suwab, Kuran dórileyo suwab, Kuran forileyo suwab, Kuran forer din fúnileyo suwab, poigamboror ciyara saile suwab, ulamaye keram ókkolor ciyara saile suwab, Baitullar ikká saile suwab asé. Hén Kuran iba. Kitabor maze leké de, uggwá manúic bole beci gorib manúic, dheli ham gori há, dinor gún dine há. Bazaror maze marketot giyé de ére, ek Allar bonda hoó de, Kuran iba ze górot tá, ze góror maze Kuran forafori gore, gór iyanor maze Allar háir borkot nazil óibo, Kuran iba beci dami jinis. Bonda iba bole dheli ham gori dine 700 tiya fai, dóro, 600 tiya fai. Azuinna iba cót góror maze hána fani no aní. Dami sai, gom sai, bála sai, marketot zaiyóre uggwá Allar Kuran, 30 fara Kuran kini loiya. Górot hána fani kessú no aní, górolla ki kini ainné bái? Kuran. Kuran loiyóre aizar goi. Zibáye beci ó laibirir dukandare hoó de, bái, Kuran iba loiba de asá. Kuran ibare nise meçit no rakíba. Kuran ibare ozu sára no dóriba. لا يمسه إلا المطهرون. Allah formadde, Kuran ibare no dóriba, mogor fak ói, fak ówa foribo dóitte. E bonda iba bole ozu banai cúndor gori Kuran iba bukot loi góror maze aigiyé goi, ai bade góror maze, górot golibar fúañti fúañti bibire hoó de, ó mor adoror bibi, aziya honó bazar sazar no anom, uggwá borkotor Kuran loi aiccóm de ya. Zeén zamair héen bou, ó de. Bibiye hoó de, ó mor adoror cámi, beci bála óiye. Aziya dorhar foille wacta kiyumto Kuran ainno de yián beci bála óiye. Góror maze aní bade Kuran iba eribolla házi nai, foroiya nai. Ela eribo hoçé, Kuran iba uore itte hoiyé to. Bonda iba bole Kuran iba matát loi táikke. Etukkunor maze ibaye hoó de, cámi, ó adoror bibi, e Kuran ibare lamat no óitto óiye, ozu sára no dóitto óiye, e Kuran ibare ehón keén goribi hoó? Bibiye mocuwara dedde, hoó de, Kuran iba loi aziya ek rait góror maze rakí, górot foroiya nai, honíkkare sódka hairat gorí félai. Etukkunor maze bibiye hoó de, ozu banaiyóre adai rait foijjonto one matár uore loi táiba. Fozoror bade zeéñtte 12ta bazibo, adai rait zeéñtte óibo, ettór maze e Kuran ibare añí matár uore loi táiyum, tuñí gúm zaiba. Hotá yián fáisala gorí, cámiye bole foóila adai rait Kuranore matár uore loi táikke, táite táite zeéñtte 12ta bazi giyé goi, bibire dhahái diyé, bibi ar adai rait matár uore loiya. Ozu banai matár uore rakí, fozor ói giyé goi, fozoror nomaz fori bade Kuran iba bole zeéñtte cámire hoó de, ó mor adoror cámi, Kuran iba one adai rait matár uore loila, añí adai rait matár uore loilam, e Kuran ibare ki gora za ehón? Cámi istiri dini zone mocuwara gorí, fusár gorédde, ítara dini zone mocuwara loi, hoó de, Kuran ibar bútore ki asé de saá foribo. Ibá sailé suwab bole. Ó báiyain, ze góror mazé nizor fuain ókkol háfez banaiyó, moloi sáb banaiyó, mon cóñço no goijjó, mon cóñço no goijjó, ek din ek din one óite onor fuain bekkún dami bonibo. Beinna sóore bóli, Fulan meliyóre, zamai bou duní zone bóle cúre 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 Kuranor zedún fata asé, fottí uggúa fatar mazé oñlá dhaí dhaí, oñlá dhaí dhaí duní zone bóle bel bator ottó foijjonto fata melat roiyé. Allah tabarok wa taala, Allah Robbul Izzotottún en beci ador laiggé, muhabbot laiggé, en beci doya laiggé. Allah subhanahu wa taala ítara miya bibi duní zonoré 30 fara Kuranor abes banai diyé, alhamdulillah. Ei Kuranoré kodor gorónor zoriya miya bibi duní zonoré ekkubare 30 farar Kuranor habes banai diyé. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة. Allar nobi formadde, añár ummotor ze honó uggúa morotfua maiyafua Kuran Córif efzo gorí, Kuran foijjé otóba Kuranoré efzo goijjé. Kuran efzo goríyoré hálal edde haramoré foriso goijjé. Hálal gín háiye bebár goijjé, haram gín bebár no. Yá sónna. Hálal edde haram foriso nái, sammár dhula dhuli giyói musolman. Edinna ek górot karguzari dedde fúnidde. Biyaire górot bóle hádi dito zaibolla tarík di. Biyaiye hoódde bóle, añár bouwore tuáñttu hádi dito ano foribó, thiañ 10,000 dile óibo. Boiratta manúic ól boirat zaduwa, córno tulí dibolla boirattúnor thiañ loi felar. Mobailor thiañ bóli hoi, fañs korar thiañ bóli hoi, hóro górottu córno diya foribó bóli hoi, zoutukor nam nodóriye házar házar lakkó lakkó thiañ dabi gorér. Ó báiyain ól, Allar nobi pekambor sallallahu alaihi wasallame ki formar soya? لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar nobi formadde, ze corilor bútore haram jinis goille, haram jinis loi falok óiye, coril yián jonnotot no zaibo. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, habes safe hefzo gorí bade, hálal edde haramore foriso goijjé. أدخله الله الجنة. Habes saf ibare Allah tabaraka wa taala jonnotor maze dahel gorí dibo, alhamdulillah. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. Allah tabaraka wa taala, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, en 10 maincóre cúfaric goríbo habes ibaye. Ze 10 maincólla jahannam wajib ói giyé goi, hámaha jahannamot zagói foribó, endilla 10 maincóre cúfaric gorí jonnotot loi zaibo. Héçe bútottún ek lomborot bóle cúfaric goríbo habes saf ibaye nizor cúddor bafore, dui lomborot mare, tin lomboror maze cúfaric goríbo cúddor dadare, cúddor dadire, cúddor ourore cúfaric goríbo, cúddor orilla cúfaric goríbo. Mane ze, endilla endilla cúfaric gorí 10 manúic jonnotot loi zaibo. Hozorote Isa aláihis salatu wassalamor zomanat Allar poigambor Hozorot Isa aláihis salam rasta bái hañçi zar. Zaite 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 hoddúr zai baade ekkán samne to hoborostan lot faiyé. Hoborostan maze dekédde hoborostan murda uggwáttu beci azab ór. Koboror murudattú ki ózze? Azab ódde en deké. Zettót maze koboror sanot maze azab ór, Hozorote Isa aláihis salatu wassalam yiántun koboror ziyarot gorí samne zargói. Giyé goi, giyé goi, hoek bosór baade abbar rasta yián bái háñçi aiyé de sulat. Koborostan ibár mazé ze murdar uore beci azab óil, e murda ibár koboror mazé beci cánti soler, beci cánti dehá zar. Hozorote Isa alaihissalatu wassalame Allar hañsé dorhásto gorér, "Ai Allah, ódin aiccílam de manúic ibár koborot beci azab ór, aijja dehá zar de manúic ibá to beci cántit." Allah tobarok wa taala zanai dir, "Ó Isa poigambor, manúic ibár uggwá fua duniyair uore aiccíl. Fua ibáre zettót mazé forfoijja óiye, 2, 4, 5 bosór óiye, maye mottobor mazé fathai di, zettót mazé ustade auzubillah bismillah foraiyé, e bismillar borkote añí fua ibár bafor zibonor guná maf gorí di, jonnot faisala gorí di, alhamdulillah." Ó báiyain ól, ó fordanocin maa boinain ól, zarar fuain hefzo gorér, moktobot forér, modorasat forér, beci boro kúcir hotá. Allah tobarok wa taala onore ek din ne ek din e fua ibár usila loi Allah tobarok wa taala jonnotor giros banaibo. Hétolla mere muhtarom buzurgo ar dusto, añára nizor nizor fuzi ókkolore, nizor nizor egana gucthí ókkolore dini elóm cíkaibolla cesta gorí báiyain. Dini elóm foráibolla cesta gorí. Huzur sallallahu alaihi wasallame ek hádisor mazé boyan formar, ze honó uggwá nizor fuzzir bútottún uggwá fua háfez banaibo, alem banaibo, ألبس والداه يوم القيامة تاجا ضوءه أحسن من ضوء الشمس. Allah tobarok wa taala bóle, íbar baf mare eén uggwá taj fiñdáibo bafore, ze tajcúa belottú aró beci foór óibo. لو كانت في بيوت الدنيا فما ظنكم بالذي عمل بها. Allar nobi formadde, taj íba zodi hóde tuáñrar góror bútor aní dile, bel yíanore ya ziyán asmanor nise bel uçér, e bel yíanore tuáñrar góror bútor aní dile zendilla foór óibo, yáttun baró beci foór óibo ya. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Hozorot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhur rewayot. Uggwá manúic Rosulor dorbarot aái aroz gorér, "Ya Rosulallah, amolor bútore beci amol asé, hon amollan beci afzol?" Bout amol asé. Nomaz fora, ruza dóra, zakat diya, hoj gora, bout amol asé. Hozorot manúic íbaye aroz gorér, "Ya Rosulallah, hon amol beci afzol?" Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, "الصلاة لوقتها." Woktor uore nomaz fora yián beci afzol. Cóitan, cóitane bóle manúic ókkolore gumra goríya. Ek dinna manúic ókkolor hañsé cóitan aiyóre fozoror nomaz koza goráiye. E bonda, eén mozar gumor mazé fori roiyódde, gumottún kiyólla uçór? Foóir ói giyódde né, mosóit dórodde sóore bore. Eén hoi mozar gumot felai di fozoror nomaz koza goráiye, zuhuror nomazot házor lagai diye, asóror nomazot besa kinar lagai diye, mogoribor nomazor mazé sokka hánar lagai diye, ecáror nomazor mazé zuwa kélar lagai diye. Zeéñtte ecáror nomaz furai giyói, ó cóitan accíl de uá, e cóitane bóle manúic íbar dagottú lori zargói, hottó nomaz koza goráiye de. Fañs októ nomaz koza gorái baade cóitanna manúic íbar, bonda íbar dagottú dai zargói. Manúic íbaye hoódde, "Ó bondú, fozoror tolote tui añár dháke aiccíli, ehón tottú ki óiye, añár dhákottú kiyólla zorgói hoó sai?" Cóitane hoódde bóle, "Añár bondú, Añáttun dhor lagedde, dhor lagedde. Tor hañsé zodi azab aiyé dé óile, añí cóitan ói baade dua basi no fariyum. Tui benomazir uore azab aiyé dé óile, añí cóitan óiyore dua basi no fariyum. Kiyólla hoi faron né? Allah tabarok wa taala añí cóitanore uggúa soida goitté hoilé soida no gorónor duara Allah tabarok wa taala jonnotottún duniyair feçot lamai di, abadul abad laanotor gónda bañdí di, moronor duniyaittú zonor fore címa sára jahannamor mazé añár thíkana banaiyá. Hoó soida no goré dé uggúa. E bonda, tui aijja ek dinor mazé 17 rakat foroz nomaz koza gorí félaiyós, tin rakat wajib nomaz koza goijjós, 17 de tine hodún? 20. 20 rakat nomazor mazé soida hoó, 40. Cóitane hoódde, bonda, tui 40 soida no dódde yíanor harone Allar zodi azab aiyé dé óile, añí cóitan foijjonto basi no fariyum. Etolla tor dhákottu dai zar goi. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, agor zomanat maincé bóle cóitan dekít. Manúic uggúa bála manúic, cóitan uggúa cámne lot fai. Fusár gorédde, ó cóitan, añí yó tor dóil óito saidde. Ki goillé tor dóil ói fariyum? Cóitane hoódde, ki assoijja hotá. Manúic gom óito sa, bála óito sa, cóitan óito sa de manúic de lot no fai. Tui ki añár dóil óito sor? Manúic íbaye hoódde, thík hotá hoóidde, misá hotá no. Hámaha añí tor dóil óito saidde. Cóitane hoódde, tóile diyan ham goríbi. Ek lomborot mazé nomazoré susti goríbi, dui lomborot mazé háñsa misá song goríbi. Ei diyan zodi ham gorós dé óile, tui yó añár dóil uggúa cóitan ói zabi goi, manúic cóitan bonibi tui. Etokkónor mazé manúic íbaye hoódde, ó cóitan, añí Allar loi wada gorídde zibonot nomaz susti no goríyum, ar zibonor mazé háñsa misá song no goríyum. Cóitanne hoódde, añí zibonor mazé maincóre añár rasor betor hotá yían no hoiyum. No hoilé ki óibo, manúic íba de cíki félai. Tóile zará nomaz koza goré, zará háñsa misá song gorát táke, zará nomaz no forer, íba loi cóitan loi ek kuçoilla, المرء مع من أحب. Cóitan zeçe zaibo, manúic íbar thíkana cóitanor muáti jahannamot zola óibo. Huzur, nomaz forilé ki faida? Kitabor mazé lekédde, uggúa manúic, murubbi manúic, sillar cáñti, murubbi manúic, jamator cáñti, honódin nomaz koza no goré, honódin nomazoré susti no goré. Fuañittar cómot sóore uçí bóle mosídot zargói. Ki goríbolla? Nomaz foríbolla. Zaite zaite hoddúr zai baade baricár mousom zor diyé, rasta birbijja ói giyé. Zaite zaite hoddúr zai baade fori giyé goi. Rastattú foijjé mottor, hosfor fúñço cúñço ói giyé goi. Uçíyore bóle toratori abar górot mazé aigiyé goi. Górot mazé zettá aigiyé, hosfor bodoli abar zar. Zaite zaite zaga yíanot zai abar fori giyé dodi. Foijjé mottor hosfor bodoli, ode ode abar górot mazé wapes ai, cúndor gorí hosfor bodoli abar zar. Zaite zaite zaga yíanot zai zette foóñiccé goi. E ratiya fuañittar cómot manúic uggúa bóle cámnettún ai, murubbi manúic ibáre kulot gorí loi ekebare mosóitot foóñsai di, alhamdulillah. Murubbi manúic ibáye hoódde, "Ó bái, tuáñre de no sinilam. Eén juan manúic, dóro manúic, eke eke duibar foijjí, góror mazé wapes zai hóor bodoli aiccí de, foóila loti hoçé gila, añáre ekká mosóitot barái di no faro né?" Hoódde, "Akkú bazi, añí manúic no." "Toi ki?" Hoódde, "Añí to cóitan." Cóitane endilla bála ham goré? Maincóre mosóit gola niki cóitane? Zeéne fare ne cóitanor ham óilde hóti gora. ہے شیطاں دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitanor ham óilde ki dehón? Jahannamor hoódde hon. Tui jahannam no deké añáre mosóit golai dili de. Ekku murubbi manúic, ó bazi, tuáñre mosóit golai de no, tuáñre beci lafottún dure gorí di de, subhanallah. Ki laf? Hoóde tuñí foóila nomás foitto aiyó diya, aite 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 zettót mazé fuñçot mazé foijjó, Allah tabarak wa taala nomás foitto aibar cót fuñçot fori duk faiyó de yíanor binamai Allah Rabbul Izzote tuáñr zibonor guná maf gorí diya. Zettót mazé abar uggúattu zai hoor bodoli aiyór, aite aite zettót mazé tuñí abar foijjó, Allah Rabbul Izzote tuáñr egana gucthí zedún accíl ín bekkúnor guná maf goijjé. Abar zettót mazé górot zai hoor bodoli aiyór, aite aite zettót mazé yían mazé aiccó, ebar zodi foro de óile añí cóitane mone goillám de, tuáñr elakar zedún zubok asé, morot fuain maiyafuain asé, zeto dóronor musolman asé, bekkúnor guná maf gorí dibo bóli, añí toratori cóitane tuáñre loi mosóit golai di de. Ó bái, mosóitot zaiyóre nomás foillé ekka ekka laf ne bicí laf. Ebbar foijjé nizor guná maf gorí di, abbar foijjé ar ibar egana gucthír guná maf gorí di, abar foitto bóli ká? Elakar manúic bekkúnor guná maf gorí di bóli cóitane loiya hoçé golai di, mosóit golai di. Zara mosóit no golér, mosóit golattú dure boi táikke. Ó bái, einol, e mosóit no golér de manúic ibá. Mane ze kitabor mazé lekér de, ze mahallat, ze somajot, ze bolokor mazé uggúa benuazi táibo, manúic ibár uttottú, dointtú, fugottú, fosintú, ibár benuazir monusi loi, ibár nohusot loi, emmikká 40 górot, 40 górot Allar aza faibo ya. Zibá nomás no forer yá gór, bekkúnor hobor óiye ze. Ekor añc tukuri górot benuazir nohosotor zoriya, benuazi nomás no foronor zoriya Allar aza faibo. En aza faibo de manúic ókkole eti no faribo. Zaga yíanor mazé biyaram solibo, biyaram inor, biyaram in ki biyaram de yían hoi no faribo, biyaram in komputar hári no faribo, biyaram inor dara mane ze manúic ibá torkul loi no faribo. Motoba manúic ókkolottún en en obosta ókkol solibo, ziyánor zoriya bonda ibár perecani no sáribo, perecanir biyaram no furaibo. Azi añára saái nan, somazot bolokot mazé nomazi bec ne hom? Hom bicí, hétolla perecaniyo bicí. Allah tabarak wa taala añára onoráre nizor fuzi ókkolore háfez banaibolla, alem banaibolla, mane ze ar fañs októ nomás októr uore mosóitor mazé aái foriyóre duniyai edde ahérator kamiyabi loibolla, mane ze jonnotor ala nemosor girós bonibolla biyákkore toufik dan gorouk.